Алдар менән Зөһрә. Өсөнсө бүлек. 13-нче кис. Икенсе көнөнә бөтә кәрәк-яраҡ әҙер ине инде. Атайым-әсәйем менән хушлаштым да Ағиҙелгә ҡарай юлға сыҡтым. Юлда ниҙәр күрәһеләрем мине ҡурҡытмай. Тик ҡайтаһы көнгә ҡайтып етмәһәм, атайымдың бик тә ҡайғырырын уйлап ҡына борсола инем. Шулай ҙа Әүлиәне күреп һөйләшеү теләге был сабыйлыҡ яратыуын бер аҙға баҫып ҡалды. Икенсе көн тигәндә инде мин Ағиҙел буйына барып та еттем. Аша сығырға һайыраҡ тәңгәлен эҙләп китһәм, бәхетемә күрә, кисеүе лә шунда ғына булып сыҡты. Ике яҡ яры ла ҡомло һөҙәк еренән генә төшһәм, йәйге селләлә беҙҙең йылғалар былай ҙа һайығып ҡалған мәл булғанға, миңә атымды 150 сажиндай ғына араны йөҙҙөрөп сығаһы бар ине. Уҡ һаҙаҡтарымды арҡама артмаҡлап алдым да, йөҙөп өйрәнгән атым менән еңел генә аръяҡ ярға барып та сыҡтым. Өҫ-башымды киптереп алғас, ҡаршылағы таулыҡҡа күтәрелергә юл эҙләй башланым. Ахырҙа тар ғына булһа ла һуҡмағы ла табылды. Һуҡмаҡ текә яр һымаҡ ҡалҡыулыҡҡа алып менде. Шунан тау итәгенә илтеп сығарҙы. Кискә саҡлы үҙәк буйлап тау башына менгәс, һуҡмаҡ та киңәйә төшкәндәй булды. Үҙем дә белмәйем, нилектәндер, был нәҡ теге болғар үткән һуҡмаҡтыр тип ҡуйҙым эсемдән. Барған һайын үҙемдең дөрөҫ юл менән киткәнемә ышана барҙым. Ни өсөн тигәндә, бейек тауҙарға күтәрелгән һайын һул ҡулдан Ағиҙелде күрә килдем. Шулай, бер ниндәй бәлә-ҡазаға ла тарымай ғына килә торғас, 10-нсы көн тигәндә юл аҙығым бөттө. Шулай ҙа ҡош-маҙар атып алып, тамағымды туйҙырҙым. Ә көтөүҙә йөрөп өйрәнгән атымдың аҙығы аяҡ аҫтында ине. Болғар мосафирының әйткәненсә, тағы 5 көнлөк кенә юл үтәһем ҡалғас, шулай тыныс ҡына килә ятҡанда, ҡапыл, көтмәгән-нитмәгән ерҙән ылдырап бөткән күлдәк кейгән бер әҙәм күрҙем. Буйға ул ҡәҙимге кешенән саҡ ҡына оҙонораҡ, үҙе ҡуңыр йөҙлө, башына керләнеп бөткән сәллә уралып, ялан аяҡтары ҡайыш менән сырмалып бөткән, һул ҡулына оҙон таяҡ, уңына осо армыт ҡамсы тотоп алған. Үҙе миңә: «Һаумы, Батыр Мөслимә!» тип һүҙ ҡушты. Бындай көтөлмәгән осрашыуҙан аптырап, бигерәк тә уның ҡыҙ-ҡырҡын затынан икәнлегемде белеүен ғәжәп итеп, иҫәнләшә лә алмай торҙом. Ахырҙа: «Минең ир-ат булмауымды ҡайҙан белдең?» тип һораны. «Ә мин һине бик яҡшы беләм, батыр ҡыҙ. Ниндәй йомош менән ҡайҙа китеп барыуың да мәғлүм миңә. Шулай ҙа һиңә бына ошо ҡамсыны бирмәһәм, барыр ереңә барып етмәүеңдә, хатта һәләк булып ҡуйыуың да бар», — тине был. «Нимәгә ул ҡамсы миңә? Уның менән мин ни эшләйем?» тип һорауыма. «Юлыңда осраған ҡот осҡос йән эйәләрен еңеп сығырға кәрәк булыр был», — тип яуап ҡайтарҙы. «Быға минең үҙ ҡоралым да бар, күрә торғанһыңдыр бит», — тигәс. «Һай, һинең был ҡоралың ташҡа ҡаршы ҡамыш ҡына шул. Һинең, ҡыҙым, башың йәш шул әле. Был ҡамсының хикмәтен белеп тә еткермәйһең. Бына хәҙер үк мин уның серен асып күрһәтәйем үҙеңә», — тине арыраҡ китә барып. «Бына хәҙер миңә таба сабып килеп, һөңгөң менән күкрәгемә йәлләп-нитеп тормай сәнс», — тине. Мин уның әйткәненә аптырап, был берәй иҫәүәндер, тип уйланым. «Йә, ниңә шаҡ-ҡаттың?» тип ҡысҡырҙы ул миңә. «Әллә мине үҙең анһат ҡына еңеп сыҡҡан аҡ айыуға һанайһыңмы? Тиҙерәк бул, юҡһа ҡамсыһыҙ ҡалып сихыр эйәһенә барып та етә алмаҫһың». Был һүҙҙән һуң атыма һикереп мендем дә, һөңгөмдө туп-тура бының күкрәгенә тоҫҡап, сабып килеп етеүем булды, ул ҡамсыһын күтәрҙе. Үҙ көсөмә ышанып, ҡартты үтәнән-үтә сәнсермен тип уйлағайным, тик ҡамсы тейгәнен дә һиҙмәй, атым менән бергә ҡапыл ергә ауҙым. Быны күреп торған ҡарт: «Йә, батыр ҡыҙ, һөңгөң менән батырлығың, атыңдың көсө ҡайҙа булды?» тип көлдө. Бер ниндәй ауыртыныу, имгәнеү тоймай, атым менән бергә һикереп торҙом да, хурлығымдан ни эшләргә лә белмәй, тауыш-тынһыҙ ҡалдым.
Ниңә бер һүҙ ҙә өндәшмәйһең? Тигәс был. Ни тип әйтәйем инде, берәй ҡөҙрәт яҡҡандыр мине, тинем. Баштан уҡ минең һүҙҙәремә ышанған булһаң, былай булмаҫ ине. Мин ҡамсымды биреп, үҙ ниәтеңә ирешеү серен дә асыр инем. Тигәс, мин үҙемдең намыҫһыныуымды ситкә ҡуйып, уның миңә ярҙам итеүен үтендем. Ярай, улай булғас, тыңла, Мөслимә. Мин һиңә үҙемдең ҡайҙан, кем булыуымды әйтеп тормайым. Тик был ҡамсының нисек итеп, ҡайһы ваҡытта игелеген күрергә ярағанын ғына бел. Был ҡамсы менән бөтә сихыр көсөн ҡайтарырға була. Бер ниндәй мәкерле сихыр ҙа, хатта ен-пәрейҙәр ҡорған хәйләләр ҙә уға ҡаршы тора алмай. Һәр төрлө ен-шайтан яуына ул утлы ҡылыс булып күренер. Уның менән бер һелтәүҙә бөтә мәхшәр юҡҡа сығыр, тип һөйләне лә ҡамсыһын миңә бирҙе. Был ҡамсыны һин сихырсы мәғәрәһенә барған юлыңда осраған бер ғифриткә ҡаршы һелтәрһең. Тик, ҡыҙым, үҙеңдең ҡәҙимге фәнни ҡоралың менән эш итеүҙән генә һаҡ бул. Күҙгә күренмәҫ ул ғифриттар һинең ҡоралыңды бар тип тә белмәҫтәр. Үҙеңдең һәләк булыуың бар. Мин биргән ҡамсыны һелтәһәң генә улар юҡҡа сығыр. Тау ҡыуышына барып еткәс тә, уны ҡуйыныңа йәшереп ҡуй. Күрәҙәсе уның осон ғына күреп ҡалһа ла, юҡ булыр ҙа, һин үҙ теләгеңә ирешә алмай ҡалырһың. Уның менән һөйләшкәндә ҡыйыу бул. Үҙең ни теләһәң, шуны һораш. Ул һиңә бөтәһен дә әйтеп бирер. Ә ҡайтҡан сағыңда ошо һуҡмаҡ буйлап ҡына ҡайт. Мине ошо урында осратып, был ҡамсыны кире биреп китерһең, тине. Шунан мин был арҙаҡлы ирҙән күрәҙәсенең тау ҡыуышы бынан алыҫмы тип һорағас, ул: был урындан киткәс, 3-нсө көнгә барып етерһең, тине. 14-нсе кис. Һуңғы һүҙҙәрен әйтеүе булды, үҙе күҙ асып йомғансы урман шырлығына инеп тә юғалды. Ә мин килгән юлымдан ситтәрәк ятҡан икенсе юлға төшөп, ары киттем. Юлда барған ыңғайға ҡамсыны алып ҡараһам, уның бер дә иҫ китер ерен күрмәнем. Бер ниндәй тирәс менән дә биҙәлмәгән дә, бер быуынының да осонан тармаҡланып киткән 12 армытынан башҡа әллә нәмәһе лә юҡ. Әгәр ҙә уның ҡөҙрәтен үҙ күҙҙәрем менән күрмәгән булһам, бала-сағаны һыптырып алырға ғына үрелгәндер был, тип ҡуйыр инем. Уны шулай ҡуйыныма ҡыҫтырып ҡуйҙым да, ул көндө лә, икенсе көндө лә төшкә тиклем бер нигә лә осрамай барҙым. Барған һайын урмандар ҡуйыра төштө. Һуҡмағым үткән тау араларындағы ҡаялар ҙа текәрәк була башланы. Шунда ҡолағыма алыҫтан ишетелгән ят тауыш салынды. Башта быны миңә генә шулай ишетеләлер тип уйлағайным. Ни өсөн тиһәң, бөтә уйлаған уйым гел шул алда күрәсәк мөғжизәләр тирәһендә генә урала ине. Ҡапыл, шул саҡ, тар ғына һуҡмаҡ алдымда ятҡан киң юлға әйләнеп китте лә, юл буйлап мин үҙем белгән бер көтөү януарҙарҙың олоп, үкереп килгәне күренде. Алдан бүреләр олоп, алар артынса айыуҙар үкереп килә. Мин теге ярым яланғас ҡарттың өгөт-нәсихәтен саҡ онотоп ҡуймай, уҡ янымды алырға ғына тип торғанда, ҡапыл теге ҡамсы барлығын иҫләп, уны ҡуйынымдан һурып алып, уңлы-һуллы һелтәп ебәргәйнем, үҙ күҙемә үҙем дә ышанмай торҙом. Януарҙар шунда уҡ юҡ булды. Киң юл тигәнем элеккесә тар һуҡмаҡҡа әйләнде. Эй, изге ҡарт! Һин раҫты һөйләгәнһең, ә мин тәүҙә һиңә ышанмауым менән ғәйепле булғанмын икән, тип ҡысҡырып ебәргәнемде үҙем дә һиҙмәй ҡалдым. Януарҙар юҡ булып, ҡамсының тылсымлы көсөн күреп, иркен һулап ҡуйһам да, олоған тауыш тағы ла асығыраҡ ишетелде. Ҡараһам, ни күҙем менән күрәйем, һуҡмағым мине киң бер туғайға алып сыҡты. Мин унда бығаса күҙ күрмәгән,
Тик эҫе яҡта йәшәгәнлектәрен ишетеп кенә белгән ят януарҙарҙың килә ятҡанын шәйләп ҡалдым. Уларҙың ҡайһы бере ала-ҡола, бәғзеләре буй-буйһыҙ атлы, бәғзе беренең ал һаны яллы булһа ла, арт һандары яп-яланғас януарҙар ине. Бығаса күҙ күрмәгән ят януарҙы осратыу ҡурҡытмай булмайҙыр ул, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Дөрөҫөн генә әйткәндә, башта ҡаушаным. Тик әлеге ҡамсы иҫкә төшкәс кенә, уның менән 2 ҡабат һелтәп ебәргәйнем, барса януар юҡ булды. Киң туғай йәнә һуҡмаҡҡа әйләнде. Был көн хикмәтле мәғәләгә барып етер һуңғы көн булғанғамылыр, уның мине ҡурҡытыр сихер ғәләмәте аҙым һайын тиерлек осрап торҙо. Өҙлөкһөҙ сыйнап торған тауыштан башҡа януарҙар үкерешеүен ишеттем. Урман аша үткәндә минең өҫкә бына-бына ауам тип торған эре-эре ҡарағайҙар араһынан тылсымлы ҡамсым менән һелтәнә-һелтәнә юл ярып барам. Сихыр эйәһенең миңә ҡаршы ерҙәге яуыз ян эйәһен аяҡландырыуы ғына етмәгән, күктәге ғәрәсәттәре менән дә ҡотомдо алырға иткән, ахырыһы. Күк йөҙөн ҡапыл ҡара болот ҡаплап алды. Көн күҙгә төртһәң дә күренмәҫтәй төнгә әйләнде. Хатта мин юлды ла шәйләй алмай башланым. Ни эшләргә лә белмәй, алйып аптырап ҡалдым. Сихырсының ерҙәге ише күктә лә бындай ғәрәсәт ҡуптарырын мин башыма ла килтермәгәйнем. Ер тетрәтеп, ҡаты күк күкрәй. Бөтә күк йөҙөн яҡтыртып йәшен ялтлай. Йәшен таштары ҡот осҡос ҡеүәт менән сатыр-сотор килеп, минең эргәмә генә төшөп ярылалар ҙа бөтә урманды ялҡын ялмап ала. Мин үҙем дә тотош ут ялҡын эсендә тороп ҡалғандай булам. Шул саҡ: «Кире борол, кире, хәсрәт Мөслимә, юҡһа һәләк булырһың!» тип йән асыуы менән ҡысҡырған бер тауыш ишетеп ҡалдым. Ҡотом осоп, ҡамсыны һелтәргә лә, һелтәмәҫкә лә ҡыймай, шаҡ ҡатып торам. Дөрләп янған ағастар миңә ауа, осҡондары өҫтөмә яуа башланы. Уларҙан янтайып ҡына ҡотолам. Шул саҡ һуңғы ҡабат ҡамсымды һынап ҡарамаҡ булып, күҙемде йомдом да тирә-яғыма һелтәнә башланым. Теге изге ҡарттың әйткәненән дә күберәк һелтәнеп ташлағанмындыр, күрәһең. Күк күкрәүе баҫылып, шау-шыу һил булып ҡалғас, күҙемде асып ҡараһам, йәнә теге һуҡмаҡҡа барып төшкәнмен икән. Урман да оторо йәшәреп киткәндәй төҫлө ине. Тик сыйнап торған тауыш ҡына тынмағайны. Бараһы юл инде күп ҡалмағас, күңелем урынына ултырып, ары киттем. Һуҡмағым мине тәрән бер ярлауға килтереп сығарҙы. Уның төшөр яры үтә теке ине. Мин шулай тирә-яҡҡа ҡараңғылап, һөҙәгерәк урын һайлап торған арала, ҡапыл ярлау аҫтынан бер имәнес ҡанатлы ғифрит атылып сыҡмаһынмы? Уның баш яғы януарҙыҡына оҡшап, үҙе 2 алғы тәпәйҙәренә баҫып тора, ә артҡыһыны йылан һымаҡ һуҙылып төшкәйне. Бөтә тәне тәңкә менән ҡапланған. Ул һауаға ҡалҡынып, йән асыуы менән миңә ташланырға иткән мәлдә генә мин тылсымлы ҡамсымды һелтәп ебәргәйнем, баш осомда ғына ҡыуыҡ һымаҡ шартлап юҡ та булды. Бәхеткә күрә, был минең өҫкә сихырсы ебәргән һуңғы ҡурҡыныс булғандыр, күрәһең. Шунда уҡ алдымдағы ярлау ҙа юҡҡа сыҡты. Уның урынына үлән ҡаплаған туғай, туғай уртаһынан сылтырап аҡҡан шишмә генә ялтырап ята ине. Был хайран иткес хозур урын, әйтерһең, миңә ял итергә генә әҙерләнеп ҡуйылған. Мин инде ҡамсымдың тылсым көсөнә тамам ышанғас, атымдан төшөп ашарға ебәрҙем дә, үҙем тыныс ҡына йоҡларға яттым. 15-нсе кис. Иртән иртүк торһам, атым эргәмдә генә утлап йөрөй ине. Шишмә һыуы менән йыуынып алғас,
Иртәнге намаҙҙан һуң сихыр эйәһе торған тау ҡыуышына йүнәлдем. Тауыштың торған һайын сағыуыраҡ ишетелә барыуына ҡарағанда, тау ҡыуышы яҡында ғына булырға тейеш ине. Мин инде урман араһынан сығып, текә тау егенә барып төкәлгән, сәскә менән сыбарланған туғай буйлап киттем. Тау типһененә яҡынайған һайын, ҡая аҫтынан ҡуйы төтөн күтәрелгәнен, ара-тирә ялҡыны ла бөркөлгәнен күрә барҙым. Ҡаяға табан илткән башҡа юлды күрмәгәс, был ут-төтөндө сихыр әмәленә һанап, ул-был була ҡалһа тип, ҡамсымды һелтәргә әҙер генә киләм. Яҡынлашҡан һайын ялҡын да ҙурая барып, бөтә ҡаяны ялмап алғандай ине. Ялҡын теймәҫтәй аралыҡҡа туҡтап, килгән һуҡмағымдың ҡайҙа табан киткәнен байҡаһам, уның туп-тура ялҡын эсенә инеп киткәнен күрҙем. Шулай итеп, шунда минең юлым да бөттө. «Эй!» тип ҡысҡырып ебәрҙем мин бар көсөмә. «Күрәһең, һин мине һуңғы сихырың менән һыйламаҡсыһыңдыр!» тип ҡамсымды һелтәп тә ебәрҙем. Ялҡын шундуҡ юҡ булды. Мин үҙем менән ҡая араһында ат һикереп сығырҙай ғына тәрән соҡор ҡалғанын күрҙем. Әгәр ҙә мәгәр аръяҡ ярҙа тигеҙ урын булһа, был ғына араны атым һикереп тә сыға алыр ине. Тик соҡор ҡаяның нәҡ аҫтынан булып, иңенә буйына әллә ни саҡлы ергә һуҙылып киткәс, һис кенә лә үтеп сығырҙай түгел ине. Ҡая менән соҡор тотош бер таштан торған һымаҡ, тимгел-тимгел, ҡан төҫтө юлаҡтар йүгергән, ҡара төҫтә булып, бер ниндәй ҙә тишек-еге күренмәй ине. Мин ҡайҙан, нисек итеп сығырға тип аптырап торғанда, ҡылт итеп, башҡа быныһы ла минең юлымды кәртәләргә тырышҡан сихырсы хәйләһе түгелме икән тигән уй килеп төштө. Шул мәлдә ҡолағыма «Туҡта!» тигән тауыш салынып ҡалды. «Һиңә минән ни кәрәк?» тип ҡабатланы был тауыш. «Хикмәт эйәһен күреп, һөйләшергә иткәйнем», тинем мин. «Ә һин тылсымлы ҡамсың менән уға ҡаршы һелтәнмәҫһеңме һуң?» тип төпсөндө. «Юҡ», тинем мин уға. «Ант ит!» тигәс, мин ант итәм тип әйтеүем булды. Шунда уҡ таш диуар һелкенеп ҡуйҙы ла, күҙ алдымда ҙур бер ер тишеге пәйҙә булды. Унан тәүҙә ҡуйы төтөн, аҙаҡ ялҡын бөркөлөп сыҡты. Тик был әллә ни оҙаҡҡа барманы. Бының артынса уҡ үтә ныҡ ҡартайған бер әҙәмдең башы менән иңбаштары күренде. Уның йөҙ сырайы ҡаҡ һөйәккә ҡалып, эйәк осонда бер-ике бөртөк ап-аҡ һаҡалы ғына тырпайып тора ине. Башына ул оло кәпәс кейеп, кәпәсен сәлләү урынына ыҫылдашып торған йыландар уратып алған. Уның был ҡот осҡос ҡиәфәтенән минең бөтә тәнем эҫеле-һыуыҡлы булып китте. Ул мине күргәс тә: «Минән һиңә ни кәрәк, Сая Мөслимә? Бер ниндәй хәүеф-хәтәрҙән дә ҡурҡмайынса, минең төйәгемә нисек килеп еттең былай?» тип һорай һалды. «Изге ниәт менән йөрөгәндәр ҡурҡыуҙы белмәй ул», тип яуап бирҙем мин. «Ниндәй ниәт менән йөрөгәнең миңә мәғлүм, уныһына иҫем китмәй. Тик бына юлыңда осраған минең эҙәрләүсем һиңә бик хәтәр ҡамсы биргән икән», тине ул. «Ул ҡамсыны мин бушҡа һелтәмәйем, ҡасан ҡулланырға беләм», тинем уға ҡаршы. «Әгәр ҙә мәгәр һин минең һорауҙарыма яуап бирмәһәң, минән игелек көтмә. Ә яуап бирһәм ни ҡылырһың? Әйҙә, һорап ҡара», тигәс, мин атымдан төштөм дә, уны иркенә ебәреп, соҡор ситенә килеп, бер аҙ ултырғас та тегенән: «Һин кем? Ҡайҙан булаһың? Был яҡтарға нишләп килеп сыҡтың?» тип һораша башланым. Ә ул миңә: «Мин ҡасандыр үҙ ғилемдәре менән бөтә донъяны ҡаплап алған хикмәт эйәләренең береһе булам», тип һөйләп алып китте. Тик мин был сихырсылыҡ оҫталығым менән бөтәһенән дә өҫтөн булып сыҡтым. Шуға күрә үҙ ғүмеремде
ошо көнгәсә һуҙып киләм. Мин был ғүмер эсендә ҡояш сығып, байыуын 2000 мәртәбә күрҙем. Был һүҙҙәргә төшөнәһеңме, Мөслимә? Һеҙҙең бәхетле урман халҡы үҙенә әле һәләкәтле ғилем яҡтылығы килеп етмәгәнлектән, боҙоҡлоҡҡа бирелмәй, ябайлыҡта, ғәйеп-гонаһһыҙ көн күрә. Ғәфү ит, әйтһәм әйтәйем инде үҙеңә. Мин һеҙҙеңсә иҫәпләгәндә 167 мөсәл ғүмер йәшәнем. Бөтә был ваҡыт эсендә минең сихырсылыҡ серҙәренә өйрәнеп, ер менән дә, күк менән дә, ундағы бөтә йән эйәләре менән дә ни теләһәм, шуны эшләй алырлыҡ хәлгә еттем. Быны һин үҙ күҙҙәрең менән күрҙең. Әммә, ахыры һәләкәт менән барып бөтөр был теләк донъяға һеҙҙе яратҡан Хоҙай ҡөҙрәтенә тиң булғанлыҡтан, мине бөтә ғүмерем буйы ыҙалай, бөтә ғүмерем ахырына саҡлы иге-сиге күренмәҫ ғазап әҙерләй. Үҙемдең тылсым ҡөҙрәтем менән мин халыҡтарҙы йә күтәрҙем, йә төшөрөп сығарҙым. Әллә күпме ҡалалар төҙөп, уларҙың кешеләрен, байлығын арттырып, һуңынан фәҡирлеккә дусар иттем. Әммә мин дә ҡаршы тора алмаҫтай, минән дә өҫтөн сығыр бер көс бар донъяла. Был һалҡын илдәргә мин сасҡау һалҡындарҙың ни икәнен дә белмәгән иң эҫе яҡ ерҙәрҙән, Һиндостандан килеп сыҡтым. Үҙем мин бик ҙур бер ҡалала йәшәнем. Минең ғилемемде белергә тип, бик күп шәкерттәр йыйылды. Әммә мин уларҙың береһенә лә үҙем белгән ғилемдең бөтә серҙәрен асып бирергә теләмәгәнлектән, улар минән йә ярты ғилем эйәһе, йә дөрөҫөрәге томана булып киттеләр. Ахырҙа мин торған төйәгемде алмаштырып ҡарамаҡсы булдым. Үҙемә буйһонған рухтар ярҙамында күккә күтәрелеп, үҙемде төньяҡҡа ҡарай илтергә ҡуштым. Бейектән ер йөҙөн күҙәтеп, был яҡтарҙа мин ҙур-ҙур йылғаларҙы күрҙем. Шуларҙың өсөһөнән иң уңайлыһы тип Иҙел буйын һайланым. Уның буйында үтеп сыҡҡыһыҙ урмандар, иңләп бөткөһөҙ далалар йәйелеп ята ине. Шуның өҫтөнә халҡы ла аҙ булып, уныһы ла ҡырағай хәлдә тип әйтерлек булғас, мин үҙемә ошо Иҙел ярынан урын һайланым. Үҙемдең тылсым ҡөҙрәтем менән алыҫ ерҙәрҙән халыҡтарҙы йыйып килтергәс, олуғ бер ҡала һалдырып, уны үҙ исемем менән Брахим тип атаным. Халыҡ өҫтөнән унда бер хаким ҡуйып, һеҙҙеңсә батыр тип йөрөтөлгән яугир ирҙәрҙе һайлап алдым. Һеҙҙең батырҙар мал-тыуарығыҙға баҫышҡан йыртҡыстарға ғына ҡаршы сыға, ә минең яугирҙәрем үҙем төҙөткән ҡаланы, емерергә теләгән яугирҙәрҙе юҡ итергә өйрәнгәйнеләр. Берәүҙәрен сауҙагәр булырға ҡушып, ҡоро ер юлдары менән дә, һыу юлдары менән дә, сит ерҙәргә барып, үҙ ерҙәренә уларҙан төрлө затлы туҡымалар, ҡорал-ҡорамалдар алып ҡайтырға мәжбүр иттем. Бындай яман кәсепте һеҙҙең хуш күңелле урман халҡы белмәй ҙә әле. Өҫтөгөҙгә кейгән ябай кейемегеҙ ҙә үҙегеҙгә яраған. Беҙҙең затлы кейемдәрҙе күрмәгәс, бөтә донъя һеҙгә бер төрлө кейенгән шикелле. Әммә ләкин килер бер заман, һеҙҙең дә нәфсегеҙ аҙып, шул уҡ аҙғынлыҡҡа бирелерһегеҙ. Быны мин көндәй асыҡ күреп торам. Әгәр бының нилектән шулай булырын белгең килһә, һуңынан аңлатып бирермен. Ә хәҙергә мин һинең бында ни өсөн килдең тигән һорауыңа ғына яуап биреп китәйем. Ҡыҙыҡ күрһәң, тыңла хикәйәтемде. Минең ҡалам шулай бөтә нәмәгә лә бик бай ине. Уның тирәһендә йәшәгән халыҡтар уға яһаҡ түләр булып киттеләр. Ә яһаҡ түләргә теләмәгәндәренә минең тарафтан ҡуйылған хаким, һеҙҙеңсә инде ул баш тип атала. Күп кешеләре менән барып, ҡаршылашҡандарын туҡмап язалап булһа ла түләтер, ҡалғандарын үҙенә буйһондорор ине. Шулай итеп, уға ҡаршы торор кеше лә булманы. Сөнки минең сихыр көсөм
һәр саҡ уға таяныс булды. Шулай байтаҡ замандар минең ҡалам аман ғына йәшәй бирҙе. Әммә бәхетһеҙлеккә ҡаршы, бер көн килеп, уның ҡолатылырын мин алдан уҡ белеп тора инем. Үҙ ғилемем менән ни ҡыла алам, шуның бөтәһен дә файҙаланып, ҡулдан килгән тиклем үҙ сихырым менән мин был аяныс хәлгә ҡаршы төшөп килдем. Алыҫ төньяҡ илдәренән килеп сыҡҡан аҡ бей ҡулы аҫтындағы аҡ яугирҙәр болото, төрлө сихыр көстәрен еңеп сығыр, бер һүрәт төшөрөлгән тыу күтәреп, минең ҡалама ла, илемә лә баҫып инергә әҙер тора ине инде. Шул мәл мин быларға ҡаршы үҙемдең тылсым көсөм менән һаҡланған ғәскәрҙәремде ебәреп, ерҙә лә, күктә лә, һыуҙа ла ғәрәсәт ҡуптарып, бөтә ғифриттәрҙе йәһәннәмдәренән ҡуҙғатып сығарҙым да, дошмандарыма ҡаршы яуға ташлағайным, тыуға төшөрөлгән теге һүрәтте күреү менән, былар пыран-заран килеп юҡҡа сыҡты. Ай, ҡыҙым, был һүрәт хаҡында һорашаһы булып ауыҙыңды ла аса күрмә. Юҡһа, икебеҙ ҙә харап булырбыҙ. Мин был һүҙҙәрҙән шомланып, уның ары һөйләүен үтендем. Беҙҙең ғәскәрҙәр шулай кире ҡасып килеп етһәләр ҙә, әле әйтеп киткәнемсә, минең инде тылсым көсөм бөткәйне. Халыҡ эйәртеп, хаким үҙе килеп минән ярҙам һорағас, мин уға, ярҙам итеремә ышандырып, ҡалала нығынырға ҡуштым. Яугирҙәргә көнөн дә, төнөн дә һаҡта торорға кәңәш итеп, дошманды еңеп сығасаҡһығыҙ, тип ышандырҙым. Ә үҙем көсһөҙлөгөмдө халыҡ белеп ҡала күрмәһен тип, ҡаланан һиҙҙермәй генә сығып китеү яйын ҡараным. Икенсе төндә үк шулай иттем дә, әруахтарыма үҙемде берәй алыҫыраҡ бейек ергә илтеп ҡуйырға ҡуштым. Үҙемдең яратҡан ҡаламдың бәхетһеҙ ахырғы мәлен күреп торайым, ҡулымдан килгән тиклем тылсым көсөм менән ярҙам итәйем тигән уй менән эшләнем быны. 16-нсы кис. Был хәсрәтле көндөң таңында уҡ мин яҡынлашып килгән аҡ ғәскәр яуын, уның ҡала эргәһенә килеп теҙелешеп торғанын да, ҡала эсендә ҡурҡыуҙан ығы-зығы килеп йүгерешеп йөрөгәндәрен дә күреп торҙом. Шулай ҙа үҙем һайлап ҡуйған хаким Орҡан, уның исемен әле генә телгә алам. Бер ниндәй ҡурҡыу белмәй, ҡала диуарҙары буйында торған һаҡсыларын икеләтә арттырып, иң яҡшы йәйәүле яугирҙәрен дә, атлыларын да һайлап алды ла, ҡапҡаларҙы асырға ҡушып, дошмандарҙың яуын кире ҡайтарырға үҙе ҡаршы сыҡты. Мин уның һәләк булырын белһәм дә, үлһә лә үс алып үлер тип, уға көс-ғәйрәт биреп торҙом. Ул шулай йәйәүле ғәскәрҙәрен сығарып, оҙон һөңгөләр, киң ҡалҡандар менән ҡоралланған көйө уларҙы уртаға теҙҙе, ә һыбайлыларын ике яҡ ҡанатҡа ҡуйҙы. Үҙе атылыр һөңгө лә ҡылыс менән ҡоралланған һайланмыш һыбайлыларын алғасҡыға алып сыҡты. Аҡ яугирҙәр уларҙы кире ҡағырға әҙер тора ине инде. Ҡояш төҫлө ялтыраған ҡалҡандарын күреп кенә лә минең ҡотом осто. Ҡылыстарын ҡалҡандарына һуҡҡанда, күк күкрәгән төҫлө тауыш сыға ине. Ә ғәскәр уртаһында күренгән тыуҙары минең Орҡанға ярҙамға тип ебәргән бөтә сихырымды кире ҡағып, унда тик үҙ батырлығы менән үҙ көсөн генә торғоҙоп ҡалдырҙы. Ике яҡ та уҡ атышыр араға килеп еткәс, ике яҡтан да уҡтар ямғыр кеүек яуырға кереште. Шулай ҙа Сая Орҡан, алыҫтан алышырға теләмәй, үҙ тирәһендәге яугирҙәре менән аҡ яугирҙәрҙең алғасҡы рәтенә барып инде. Тәүге осраған яугирҙе һеңдерә һуҡты ла ярһыу менән ғәскәр уртаһына уҡ инеп китте. Үҙенә ҡаршы килгәндең бөтәһен дә ҡырып бара. Уның батырлығынан ғәйрәт алып, ҡалған һуғышсылары ла аҡ яугирҙәргә арыҫлан һымаҡ ташланды. Былар хатта тегеләрҙе ҡыйратып ташлар һымаҡ инеләр ҙә, тегеләр ҙә таш диуарҙай ҡаршы торҙолар.
ҡалҡандарына ышыҡланып, ҡылыстары менән генә турарға тотондолар. Орҡан йән асыуы менән алғасҡы ғәскәрҙәрҙе ҡыҫмаҡлап, һаман эскә инә бара. Уларҙы турап һала. Яугирҙары ла батырлыҡта ҡалышмай һуғыша ине. Аҡ яугирҙәрҙең һул ҡанаты был ҡыҫымға түҙә алмай, сигенеү генә түгел, Орҡандың алдынан янтайып ҡаса ла башлағайны, тик көмөш кейем менән алтын торҡа кейгән яугир етәкселегендәге уң ҡанат беҙҙең һул ҡанатҡа шундай ҡаты итеп килтереп һуҡты, тәүге һелтәүҙә үк ҡыра һалып, сафтарҙы боҙҙо ла беҙҙекеләрҙе ҡуй һарыҡтай әйҙәп, ҡалаға ҡыҫмаҡлап алып китте. Көмөш кейем кейгән һыбайлының ҡылысынан беҙҙең яугирҙәрҙең сәсрәп осҡан баштарын күреп, минең сәстәрем үрә торҙо. Ҡайһыларын ул уртаға сабып өҙә, ҡайһыларын атын эйе менән ҡолата һуға ине. Бер һүҙ менән әйткәндә, ҡаланан сыҡҡан ярты ғәскәрҙе ул бер үҙе ҡырып, кире илтеп тыҡты. Күҙенә аҡ-ҡара күренмәгән Орҡан ярты ғәскәренең юҡлығын да күрмәй, ҡасып барғандар артынан ҡыуа китеп, ҡала ҡурҡыныс хәлдә икәнлеген сапҡын килеп әйткәс кенә иҫенә төшөрҙө лә, тештәрен шыҡырҙатып ҡыҫып, күҙенә салынған үҙ яугирҙәрен дә, дошмандарын да аямай, аты менән тапатып кире сапты. Ҡалаға яҡынайғас, диуарҙарға үрмәләгән аҡ яугирҙәрҙе күреп, үҙенекеләрҙең юҡлығына асырғаланып, бер үҙе бер яуға ҡаршы ташланды. Шул саҡ был, теге мин һиңә әйткән аҡ кенәздең сабып килгәнен күреп ҡалды. Былар бер-береһенә һөңгөләре менән килеп бәрелгәндә, шундай ҡаты сәкәшеүҙән икеһенең дә һөңгөләре һынып төштө. Шулай ҙа ике һыбай ҙа аттарында төп һымаҡ ҡымшанмай ҙа ултыра ине. Шул саҡ уларҙың ҡулдарында сың да сың килеп, ҡылыстары ғына ялтырай башланы. Орҡан ҡоторған юлбарыҫ һымаҡ, үҙ-үҙен аямай, ярһыуҙан тегеһенең үлтерә сабыр ерен генә эҙләй. Аҡ кенәз һуғыуҙан бигерәк һаҡланырға тырышып, дошманын хәлдән тайҙырырға мәкер ҡора ине булһа кәрәк. Быны һиҙеп алған Орҡан ҡалҡанын алып быраҡтырҙы ла, ҡылысын ике ҡул менән услап, бар көсөнә аҡ бейҙең торҡаһына тондорҙо. Тик тегенеһе ҡалҡаны менән ҡапланып өлгөрҙө. Ҡалҡан Орҡандың шул тиклем ғәйрәтләнеп сабыуынан селпәрәмә килеп ергә ҡойолдо. Торҡаһына һуғылған ҡылыстың һәлмәклегенән аҡ бей сайҡалып китте. Ул үҙенең ҡалҡанынан яҙып ҡалғас, ярһыуынан Орҡанды аяп-нитеп тормай, асыҡтан-асыҡ һөжүмгә күсте. Шул мәл ике аралағы алышҡа иҫтәре китеп, еңеүселәр ҙә, еңелеүселәр ҙә һуғышыуҙарын онотоп, ҡарап шаҡ ҡатҡайнылар. Аҡ кенәздең көмөш кейеме ныҡ булһа, Орҡандың кейеме лә уныҡынан ҡалышмай, саф ҡоростан ғына ҡойолған, ә башындағы торҡаһы ҡанатлы йылан рәүешендә ине. Был кейемде тылсым көсө ҡушып мин үҙем эшләгәйнем. Шулай ҙа аҡ кенәздең ҡылысы уны күп урындан телгеләп бөткәйне инде. Орҡандың ҡылысы ла дошманының көмөш кейемен аҙ телгеләмәгән. Көмөш кейем өҫтөнә ҡан һарҡып сыҡҡаны ла күренеп тора ине. Ҡанын күреп, аҡ батыр сығырынан сығып, шундай ғәйрәт менән Орҡандың торҡаһына килтереп сапты. Тылсымлы торҡа ҡап уртаға ярылып, Орҡан иҫен юғалтып, атынан ҡолағас, аҡ ғәскәр яғында шатланып ҡысҡырған тауыштар яңғыраны. Ә ҡала яғындағыларҙың ҡобаралары осоп, йөҙҙәре ағарып китте. Аҡ яугирҙәр шунда уҡ ерҙә ятҡан Орҡанды һырып алғайнылар. Аҡ кенәз атынан төшә һалды ла, ҡылысы менән уларҙан батырҙы аралап алып, эргәһенә килде, сағыу тауыш менән: «Һин еңелдең, Орҡан батыр! Һинең ҡалаң инде минең хөкөмөндә. Шулай ҙа мин һинең батырлығыңды ололап, дуҫ булыуыңды, минең яҡлы булыуыңды теләйем.
Минең динемде ҡабул ит, тигәс, һуңғы һүҙҙәрҙе ишетеп, Орҡан ҡотороноп килеп торҙо ла, ҡулында ҡылысы юҡлыҡтан, биленән хәлйәрен һурып алып, йән асыуы менән: «Мә, һин ҡабул ит минекен!» тип тегенең кейем ярыҡтары араһына килтереп тә ҡаҙаны. Ниндәйҙер күҙгә күренмәгән көс кенә был һәләкәтле ҡаҙауҙы йомшарта төштө. Шулай ҙа кенәз, йәрәхәтен тойоп, бер аҙ артҡа тайшанып, бер һелтәүҙә Орҡандың яланғас башын өҙә сапты. Орҡан ергә ауыу менән, минең дә бөтә өмөтөм селпәрәмә килде. Аҡ ғәскәрҙең башлыҡтары, үҙ кенәздәрен һырып алып, күп урындан йәрәхәтләнгәнен күргәс, уға ярҙам итергә итһәләр ҙә, кенәз ҡылысы менән ҡалаға күрһәтеп: «Иң элек ҡаланы алығыҙ, ә минең яраларым хәүефле түгел», тип әмер бирҙе. Һуңынан аҡһаҡалдарынан береһен саҡырып алып уға: «Ҡаршылашҡандарын юҡ итегеҙ, ә бисәләре менән бала-сағаларына теймәгеҙ», тине. Шунан һуң ғәскәрҙәр ҡабаланып ҡалаға ҡарай йүнәлделәр. Ҡаланың ҡапҡалары ҡурҡыштарынан ҡасып килгән яугирҙәргә асып ҡуйылғанлыҡтан, еңеүселәр ҙә еңелгәндәр менән бергә килеп инделәр. Шунда мин һуңғы үсемде алмаҡ булып, ҡала халҡына асыу өрөп, ирҙәргә генә түгел, ҡыҙ-ҡырҡынға ла ныҡ ҡаршы торорға ҡуштым. Улар шулай иттеләр ҙә. Ҡала халҡын аяп маташҡан күп еңеүселәр үҙҙәре үк һәләк булдылар. Ҡала тышынан был хәлде күреп торған кенәз яугирҙәренә ҡаланы талау, ҡырыу менән генә тороп ҡалмай, уны бөтөнләй яндырырға ирек ҡуйҙы. 17-нсе кис. Ҡапыл шул саҡ ҡаланың төрлө урындарында төтөн күтәрелде. Үҙ ағай-энеләренең ҡойолған ҡанына үс итеп, асыуҙары килгән яугирҙәр, олоһон да, кесеһен дә, бисә-сәсәне лә аяп тормай бөтәһен дә ҡылыс менән турап утҡа тоттолар. Үкһеп илаған, үкергән тауыштарҙы ишетеп, мин асыуымдан тештәремде шығырҙата ҡыҫып, бөтә йәһәннәмдәре менән, аҡ кенәздәрҙән, уларҙың бөтә халҡынан үс алырға ант иттем. Бынан һуң, ҡаланы ҡалдырып китеп, бына ошо яҡтарға килеп сыҡтым. Бында мин үҙ ҡулым аҫтындағы рухтар менән кәңәш-төңәш итеп, ул аҡ халыҡҡа һәләкәт әҙерләйем. Уларҙы бөтә илдәргә ебәреп, төрлө ырыу халыҡтарын Иҙел буйына күсеп ултырырға саҡырып, бында ҡала-ҡәлғәләр төҙөп алғас, үҙем дошман күргән был илдәрҙең ҡотон алып торорға йыйынам. Иҙелгә яҡын ғына ерҙә, уның һул яҡ ярында бер бейек тау бар. Ана шул урында тиҙҙән алыҫ илдәрҙән килгән халыҡтар бер ҙур ныҡлы ҡала һалырҙар. Шунан 3 йылғаның буйында йәшәгән үҙҙәренә күрше Уар, Муҡшы, Сирмеш халыҡтарын баш эйҙерерҙәр. Уларҙы үҙҙәренә яһаҡ түләүсе итерҙәр. Был ғына ла түгел, үҙҙәре менән уртаҡ Мөхәммәт динендә булған һеҙҙең урман халҡы ла уларҙың хакимлеге аҫтында ҡаласаҡ. Былар шулай көсәйеп алғас, аҡ халыҡҡа ҙур ҡаза һалып, бер нисә йылдар буйы яһаҡ түләп торасаҡ. Ә мин быларҙың хакимлеге шулай байтаҡ ерҙәргә таралғанын күргәс, ҡалаға әүлиә ҡарт һүрәтендә килеп сығасаҡмын да, былар мине хөрмәт менән ҡабул иткәс, мин уларға аҡ кенәздәрҙе ҡырып бөтөрөргә, беҙгә дошман диндәрен дә юҡҡа сығарырға кәңәш-төңәш биреп торасаҡмын. Шулай ҙа миңә инде күп йәшәйһе ҡалмаған. Ул ҡайғылы ахыр көнөм килеп етер бер заман. Минең ғүмерем бөтөү менән, сихыр көсөмдөң дә көнө бөтәсәк. Бына шул саҡ аҡ кенәздәр тоҡомонан көслө батыр бер ир тыуып, уны үҙҙәренә баш ҡылып, батша тип атар. Ул әле йәш сағында уҡ, үҙенең икһеҙ-сикһеҙ иле менән хакимлек итә башлап, бөтә аҡ кенәздәрҙе бергә туплаясаҡ. Үҙҙәре өҫтөнән мосолмандар ҡыҫымын алып ташлап, беҙҙең көстәрҙе күп мәртәбәләр еңеп сығасаҡ.
Ике мәртәбә ул беҙҙең ҡаланы баҫып алыр булһа ла, уны туҙҙырмайынса яһак ҡына һаласаҡ. Мин был аҡ халыҡҡа, уларҙың көслө батшаһына, бигерәк тә уларҙың диненә һәр саҡ үс тотҡанлыҡтан, был аҡ хакимдың золомон ҡолатырға һәр саҡ ҡалала бола күтәреп торасаҡмын. Халыҡ минең һүҙемде тыңлап, аҡ батша ҡуйған ханды ҡыуып, уның урынына икенсеһен ултыртып ҡуйыр ҙа аҡ батшалыҡҡа дошманлығын иғлан итер. Әле әйтеп киткәнемсә, аҡ батша 2 ҡабат еңеп, 2 ҡабат боласаларҙы ярлыҡап ҡалһа ла, 3-нсө килеүендә инде, бер кемде лә аяп тормай, ҙур көс менән беҙҙең бөтә ҡаршылыҡты еңеп, ҡала диуарҙарын емереп инер. Бына шул саҡ мин дә, диуар ярығынан бар сихырҙарымды ебәреп торған көйө, өҫтөмә ауған харабалар аҫтында ҡалып, һәләк булырмын. Тылсым эйәһе ошо һүҙҙәрҙе әйткәс, башын аҫҡа эйеп, оҙаҡ ҡына ваҡыт уйға сумып ултырҙы. Тик минең үҙ яҙмышым хаҡында беләһем килеп, тағы бер нисә һорау бирергә тип, һүҙ башлағас ҡына ул башын күтәрҙе. Һинең былай тип юрауҙарың мине таң ҡалдыра, тинем мин. Ә һинең ул Брахим тигән ҡалаңдың бөлгөнлөккә төшөүе хаҡында үҙебеҙҙең ҡарттарыбыҙҙан ишетеп белһәм дә, һин һөйләгән тиклемен белмәй инем әле. Хәҙер минең яҙмышым хаҡында ла һөйләп бирһәң ине, минең алда ни күрәһеләрем бар икән? Тип һорағас, ул тәрән йоҡоһонан уянған һымаҡ, тоноҡ күҙҙәре менән ҡарап алды ла, былай тип һөйләп китте. Эй батыр ҡыҙ, исемең һинең есемеңә тап килгәнгә, шулай ҡушылғандыр ҙа. Һеҙҙең урман халҡы араһында әле бығаса көсө, ҡыйыулығы, уңғанлығы менән һиңә тиңләшерлек бер генә ир атты ла осратҡаным юҡ. Осратыу ғына түгел, инде бер ҡасан да бындайҙар булмаҫ. Әлегә һинең ырыуҙаштарың ҡылыҡ-холҡо менән дә күркәм, бар белгәндәре мал көтөүҙә ҡорт үрсетеү, һунарға йөрөү булып, үҙ-ара дошманлашмай, хилүәт кенә ғүмер һөрөп яталар. Әгәр ҙә мәгәр һин бер 20 мөсәл ғүмер йәшәй алған булһаң, үҙ ырыуҙаштарыңды донъя көтөүҙәренән генә түгел, кейгән кейемдәренән дә таный алмай торор инең. Ул саҡта инде уларҙың ер ҡаплап йөрөгән мал-тыуарҙары кәмеп бөтөр, һунарсылыҡтарына ла күптән ҡул һелтәп ҡуйған булырҙар ине. Зыңлап торған һөйәк янлы әҙернәләре урынына әбей-һәбей һыу ташый торған көйәнтә ише, нәҙек ағастан бөккән йәйәләре генә тороп ҡалыр. Йылҡы тарамышынан тартылған ныҡ кереш тартыу урынына ошо көйәнтәләрен йүкәнән өйөргән бау менән тарттырып ҡуйырҙар, ә һыҙғырып осор ҡырҡма башлы уҡтарын орсоҡ һымаҡ таяҡтар алмаштырыр. Ә бынан да яманырағы шунда: уларҙың күңеле аҙып ҡалыр, холҡо боҙолор. Уның тәүге һүҙҙәренән үк ниндәйҙер афәт һиҙенеп, күңелем шомлана башлағанлыҡтан, йәнем һыҡрауынан: «Был ниҙән шулай булыр?» тип ҡысҡырып ебәргәнемде үҙем дә һиҙмәй ҡалдым. «Былмы? Был шунлыҡтан булыр, ҡыҙым», тип һөйләп алып китте күрәҙәсе. Башта уҡ мин һиңә Ыуар, Муҡшы, Сирмеш халыҡтары тураһында әйтеп киткәйнем бит әле. Бына шул халыҡтар аҡ кенәз хөкөмөнән ҡасып, ҙур-ҙур төркөм булып, һеҙгә килеп һыйынырҙар. Һеҙҙең күңелегеҙ киң булғас, уларҙың был меҫкен хәлен йәл күреп, бергә йәшәргә ҡабул итерһегеҙ. Ә улар һеҙҙең ише күсмә тирмәләрҙә йәшәп өйрәнмәгәс, үҙҙәренә торорға ағастан торлаҡ ҡора башларҙар. Һеҙҙең донъя яратылғандан бирле ҡул да теймәгән ерҙәрегеҙҙең ҡытыршыһын һыҙырып, орлоҡ сәскән булып, шуның менән көн итә башларҙар. Үҙегеҙҙе лә яңынан шул кәсепкә өйрәтерҙәр. Һеҙ үҙегеҙҙең ғүмер баҡый өйрәнгән кәсебегеҙҙе ташлап, был яңы ҡазаға күнегә алмай, хәйерселеккә тарып ҡалырһығыҙ. Ә улар, һеҙҙең ғәйрәтегеҙ ҡайтып, ҡайҙа барып тотонорға ла белмәй,
Миктәп ҡалыуығыҙҙы күрерҙәр ҙә арағыҙҙа ыҙғыш ҡына тыуҙырырға тырышырҙар. Шул арҡала һеҙҙең бер ырыуығыҙ икенсеһенә ҡаршы күтәрелеп, бер-берегеҙҙе ҡаҡшатып ҡына бөтөрөрһөгөҙ. Ахыр сиктә эш шуңа барып етер. Һеҙгә тамаҡ ялғап торорлоҡ ҡына ер ҡалдырып, бөтә ерҙәрегеҙҙе тартып алып, йыйын-килмешәккә бүлеп бирерҙәр. Үҙ өҫтөгөҙҙән ҡуйылған шул хакимдарға һеҙ батырлыҡ менән дә, яу менән дә күтәрелә алмай, үҙ ерҙәрегеҙҙе үҙегеҙ үтенес-ялбарыуҙар менән генә һорап йөрөр хәлгә төшөрһөгөҙ. Әммә һинең ғүмерҙә, хатта атайың, шулай уҡ бөгөн йәшәп ятҡан бүтәндәр ғүмер һөргәндә лә был хәл булмай әле. Инде хәҙер үҙеңде ғүмер юлыңда ни көткәнлеген әйтеп ҡыуандырайым. Һинең ирең Урал тауҙарының аръяғында ятҡан, үҙегеҙҙең ялан яҡ халҡығыҙҙан сыҡҡан бер батыр булыр. Йәшкә ул һинең менән бер самала, ә батырлығы, көс-ҡеүәте, таҫыллығы менән һиңә типә-тиң булыр. Һин уны күңелеңә оҡшатып, атаң йортонан күсеп китерһең. Мин ундайҙарҙан булмам. Мин бит һине тәү башлап ҡына күреп торам. Һин мине йәберһетмәнең дә. Шуға күрә сәләмеңде ҡабул ҡылып, үҙеңә лә шундай уҡ сәләм бирәм, тинем. Ул минең үҙемде лә, атымды ла бик ентекләп ҡарап торҙо ла: «Батыр егет, атың был тиклем өҙлөккәс, һин бик алыҫ юл үткәнһеңдер, ахыры?» — тип һорай ҡуйҙы. Мин алдап-һәйләләп өйрәнмәгәс, уны-быны уйлап тормай, өйҙән сығып киткәнемә инде айға яҡын ваҡыт үткәнен әйтеп һалдым. «Айға яҡын», — тип ҡуйҙы ул, күҙҙәремә туп-тура ҡарап, «һин үҙең Ҡыҙырас ауылынан түгелме?» Уның ауыҙынан атайымдың исемен ишеткәс тә, үҙемдең ҡолаҡ остарыма тиклем ҡыҙарынғанымды тойоп, уның рөхсәтенән башҡа сығып китеүемә күңелем әрнеп, башымды аҫҡа эйә һалдым. Былай итеп өндәшмәй тороуымдан да оялып, саҡ-саҡ ҡына сыҡҡан тауышым менән уның Ҡыҙырасты ҡайҙан белгәнен һораным. «Уны ҡайҙан белгәнемде мин һиңә һөйләрмен», — тине ул. «Хәҙергә, әйҙә аттарыбыҙҙан төшәйек тә, мин һине Ҡыҙырастың бисәһе юлға ҡойоп ебәргән ҡымыҙ менән һыйлайым башта». Һеҙҙән йәшерен батырны юҡ, ҡәҙерле дуҫтарым. Батырҙың был һүҙҙәренән мин ҡойолоп төштөм. Ҡоторған айыуҙар менән алышҡанда ла былай ҡаушап ҡалғаным юҡ ине. Атымдан төшөп, кешәнләп ебәрҙем дә, был тағы ни ҡушыр икән тип, баҫҡан еремдә шаҡ ҡатып ҡалдым. Ул да атынан төшөп, ҡанъяғаһынан турһығын сисеп, туҫтағын алды ла: «Әйҙә ултырышайыҡ, батыр. Һинең күптән үк ҡымыҙ татып ҡарағаның юҡтыр, ә Ҡыҙырас бисәһе бешкән ҡымыҙҙы ауыҙ иткәнең дә булмағандыр. Һай, шундай яҡшы әсә!» Күҙ йәшен түгә-түгә турһыҡҡа ҡымыҙ ҡойоп бирҙе ул. Был һүҙҙәр минең йөрәгемә уҡ һымаҡ килеп ҡаҙалды. Ул миңә туҫтаҡ менән ҡымыҙ һонғас, саҡ ҡына ауыҙ иттем дә, туҫтаҡты кире биреп, күҙ йәштәремде күрһәтмәҫкә була, ситкә боролоп һөрткөләй башланым. Тик уның осҡор күҙҙәренән быны йәшерә алманым. Ул туҫтаҡты бушатып, йәнә миңә ҡоя башлағайны, шул арала мин үҙ-үҙемде ҡулға алып: «Ҡыҙырас бисәһе нилектән шулай йәш ҡойҙо һуң?» — тип һораным. «Башта туҫтағыңды эс тә, унан мин һиңә һөйләп бирермен», — тине ул.